tini norok yok sana musung ya de belai kene wana masin jahaisi hai leaders of je tiprasan baga wan sugya norok tiprasani mungui zingzal tiprasani mungui norok phali sakha tiprasan hano phali sakha tiprasaron tektorika tiprasa kirinu khungrong norok butharka toktarka CPM ni somoy to kubangma bukha buzakha butharzakha direct shoot khlayo haisi teboni karone chint buri rok no ahongkar khlai ka narok jaga jaga klang rap khlai ka buni nukhongo romfredi ka nok nukung soksaka nok soksari era tiprasar nok nukung soksari ka haisi te busik khlainai narok te busik khlainai piaba sing tiprasar tagbo uje logiri tonera bok tagbo se haisi leaders koijon angnai 10 জন 20 জন হ্যাঁ পিয়াবা বন লগিরি নাই রক 1000 জন ও 1000 জন লগিরি নাই নরক তামু মাংখা হাজার জন লগিরি নাই নরক তামু মাংখা বিং থানি এবং নিনি বাগিছে ব তাবো কক হামে সাউই তং হাইছে তিপ্রাসানি বিরুদ্ধে সাকা বলতে খরকচান বিরুদ্ধে সাকা বলতে মো সিনি এন্টার পুরা তিপ্রাসানি বাগি সাকা হাইছে অল তিপ্রাসানি বাগি তিপ্রা হাসতেনি joto tiprasani bagi bokok saka haisi joto tiprasani be mucung ya haisi yok sanani bo tam bagi hingke kuti poti ingkha borok kuti poti hoise tumade nongni tiprasaroni sini tiprasaroni sentiment na oi boot na oi kuti poti ingkha borok jepur danga nangpur ur nangpur tiprasarok singa hai borok ngangke kumai thane haisi oti brasteni buthar jane tokthar janai o somoyo jitendra sokdi song hai borok gangke father hasteo phai nok huk pai tongnai haisi tabuk phana bongni nok nukhung father hasteo tong haisi nini ani tamotong nok siki singmi siki ma hai siniti prasa nok siki singmi siki ma hai tamotong kunu krei borokhe amse thangati prasani bud na oi tini agartala hai jago AC nogo kotor building go bushabutina kotor samboi father haste porirui doctor engineer samboi gari gurak bari khlaye tini tongui tongo nini ani tamotong nono tamuri kha kubui kok sana thakang gangke kubui khai choli khang gangke ekjon MLA tamotong nang bini bhat taman mani rang bini je choli mani yang choli mani gari gora bai oron pai thango haisi boroni rang phai funding tender jotto tiprasaroni samungno khlaina namana khaina nangmani kaham kai obona hamya khlai tinora percentage saw haisi jata kubui kok mokol bai thang nogo haisi dongo haisi amo kubangma jaga wono kubangma party wono amode unnoti amode unnoyon কোন জীবন উন্নতি উন্নয়ন নাইনে বড় amo haya haisi unnoti unnoyon naine borok ngangke nini fandi rangbai ning tiprasani je tongmani je tiprasa sugyang tongmani obono sinung develop khlaide haisi nini fandi rangbai nung timani yang tongmani ti khani de haisi nini fandi rangbai nung kubangma jagao supply motor kai de haisi phiaba kaiya tamo khlai rangkario kaisa jaga nini supply hega motor kayo e rang jotan pocket daw haisi omo haino sorkari tender phaikebo 10% 5% rang sao obuni yagulo sini lama hamyango haisi sing contact dana dus dimaya haisi kini omo leader samisi dus kini orang zaman bagan sin development ngi haisi di prasam se development ngi maya tam bagi di prasam se ni lama tangi dati no kagi thang di prasam se ni tangi dati referring khlaima jaga obo haino hai turuk no turukungu haisi haino hai percentage phayo haisi aboni bagi se boro gonango kubang makok sanai tongo kubang mapok sanai musung haisi phiaba sana musung ya norogo sini tiprasa
tei norok bo jotono thanchang ni hini ang sanani musung asikse sisa sidi jengmani ungkha je khlaimani khlaikya je tipra sabai tipra sangi thungmani no nakari waisi sang norok no kebo nakaya kri haisi buma bufa busano nakarma hai bogoban sino nakarma hai khoroksa nakarma hai norok no busung nakaro haisi phaidi kahambo sini tipra saruni je sini dimanno sing dakti abono successful khlani obosnadi bahai ke sing mani mano dakti je sing tabo khaimano manmani yagulo sing bahai ke khainani obno sing ma wanchuk layo haisi kubang ma leaders o manmani yagulo bo kubang ma khainai kubang ma thangnai tongnai yaba sing puila manani nangnai haisi Hari ini balik kawan aku sejauh ini masih jauh. Hari ini kita siap mampu sertifikat sosial media awak. Mokal baca ni bang grup jauh dan siap mampu. Yang itu tahu tu bang senang kita mampu ni bang. Kang kisah ni dong lewat kang kita uji mana dong nak. Jadi ni mampu ni kau kau no. Yang itu tahu tu bang jauh ini mampu ni kau masih. Hari ini balik nasi ni korok sah sini sah artis diploma. Ini calo sini sarjit dan sotri songno balik nasi ni calo. Hancar ni mari bang. Hai balik no hai. Hanchang phải đến đây, có sát nghe bao hay lấy cái nọ, họ bọc cả, tam này lo vay cái sức sản từ trong giờ nó phải trên đi tìm ra sản phẩm phá bốn như có sòng để tao lao, vay cái sát quy tắc lại ra cái phải em ạ, bốn như có sòng để tao lao, tòng ấy ba tòng ở vay tòng có số tòng ấy ba tòng mà đi giàu lắm, tao cũng lấy trên đi tìm ra sản phẩm phá rồi, và lấy cái nọ yong này một sòng ra cái bao hay lấy cái nọ, tòng cái sang có tòng này một sòng ra cái, tam này lo vay cái sản phẩm sức lấy sừng trên đi tìm ra sản phẩm phá rồi, bốn như tao lao tòng ấy vay cái sát quy tắc lại ra cái tong nani musung jang balia abano jine ja tabuk le sini dei di brasa thanjang ge samung khlai nani bagai abai ke phaidi ni nei sini sara address development koboka engete ta okto box no mapni no ge bobo jimani tongna phade te ta okto box song tini chalo sino sar sini sar jindra sotri songno tamani ko ko sar ge bobo bai ke message riga abano tini jing kisa kam ke sang pini khongni bisin de bo mapni bisin te sing kisa kam ke bo join da lai na Yang kita tahu tu buksan kita kam je naik tunggu tini no apa no. Sarik kaham. Good evening. Joto sini ti prasarok no. Kakaham ya faro. Day hamzak mong ya faro. Nian kini kok sanani hima hingkai. Mia lai thang nai. 9 tarik. September je program mangi thangmani sini di prasarok ni nangkok mani haya kaiba balai kheno di prahaste ni jingjal nati miao jantar mantra asuk zakha jantar mantra asumani yagulo Miao kaisa memorandum ya farjaka di prahasteni Delhi parliament ni sini Maharani Kirti Singh Devi no obon yagulo ojagawo paisok paika father hasteni bonor nugi mangkana di prasara no support khai phaimarok Nagaland ni Meghalaya ni belekena khatong thoka haise Father Hasteni borokbo tini sini notice ningai tini tifrano phiokna musung jagai borok sini jepro cost tong pro sini jepro sukjeng tong pro logiriman bagi belai ka hambai borok no phiaba kok ngangke omo haise Tipra Hasteni thengkereng bodol hayakaiba Party ni bana romnai party no hamzak nai party no naisik nai Tiprasani biruddi tong nai khoroksa leaders oboke boya no jotono siu LUP CPIM ni Jitendra Chowdhury norok nugima kana haise Jitendra Chowdhury tamusaka Balai kheno ti prasarong bagai
negative 하지보 띠프라 사람 바기 무수 하지보 띠프라 사람 바기 증잘 하지보 뭐 따무사 부바그라미야 딜리보 아거르떨라 아니 힘이 사만이 너 이니 보피아바 리플라이 리카 하이시 이니 누구이만 카나 보노 지덴드럭 쪽들이 사보 부바그라미야 딜리보 사카 띠르프라 사보니 아거르떨라 사보니 하야케바 니니 텔라무라 사보니 히네 벨레케 와나마 신자 꼭 하이시 이니 지덴드럭 쪽들이는 사나니 무슨고 능제프라 아마라 방글리 ত্রিপুরা সিনি হিনি সাপুরো ত্রিপুরা আমাদের সাপুরো আগরতলা আমাদের হিন সাপুরো নে বড় থাংটঙ্গই তাইলামুরা আমাদের হিন সাপুরো নে বড় থাংটঙ্গই আমার বাংলা জেফুর বাসন্ডিপুরো ত্রিপুরা কার হিন সাপুরো নে বড় থাংটঙ্গই তিনি নং বুবাগরা আগরতলা সাবুনি আগরতলা আনি হিন সাপুরো নং তিনি বড়নি বুসাই ফাইকা নং সানানি মুসঙ্গ হাইছে আগরতলা Sini Rajbangsa, Rajatto, Amalni sini Saluk Thangmani. Agartala no Tiprasarak no Bubagra Rinka haisi agibo. Phiaba Tiprasarak phailia. Tini nung Jepur Bubagra okok sapuruk he nung Bubagra ni sapur thangye se Bubagra ni biruddhi se thango hingangke ei je Tiprasarak no bang sarani musung haisi. Tini bono logiri tonai rok, baraimna rok, murkho rok তিনি বাহাইকে লগিনি তমাকা হাইছে তিনি বেলাইকে টেনশন কাবা হাইছে তিনি বেলাইকে অকখনা ওই মানে তামো হিনাই বেলাইকে টেনশন কাগা হাইছে তিনি নং খরকসা টিপ্রাসানি অঙ্গি টিপ্রাসানি এসটিসি দবুসা ওই টিপ্রাসানি বুট বানং জিতি ওই তিনি নং টিপ্রাসানি মুংন কলঙ্কার খাইনে নং সাব জিতেন্দ্র চকদিরি তিনি এই যে টিপ্রাসারে বন লগিরি তনারক নরনি ওয়ানসুং মুং করি দে নংনি ভবিষ্যৎ করি দে নংনি বুসাবতি করি দে নংনি জাতি গুস্তি করি দে নং বরনি ফাই তিনি এই জিতেন্দ্র চকদিরি নং বরনি ফাই তে বিনি লগি টিপ্রাসা তংনারে বন সাপোর্ট খাইনে রক নর বরনি ফাই নরক টিপ্রাসায় দে নরংনি সাগত টিপ্রাসানি থৈ করি দে নরক টিপ্রাসান বেগে ওয়ানসুগিয়া দে নরক টিপ্রাসানা মুঠানান মুসুংয়া দে তিনি এই টিপ্রাসানি বাগি বিরুদ্ধে কক সানাই তিনি এই বুবাগরা তিনি টিপ্রাসানি বাগি দিল্লি হাসতেও ফাই আগরতলা আনি হিনি সানাই নখনরক তিনি সাও হাইছে তিনি এই ফাতার হাসতেনি ইলিগাল ইমাইগ্রেন্ট হিনি রমজাক না তিনি বাংলাদেশ নি ফাইনাই তিনি ত্রিপুরা আনি হিনি সানাই আগরতলা আমাদের হিন সানাই তিনি বংনি বাইকেন কক থাইজে সায়া হাইছে তিনি নং বহানি হাইছে তিনি নং টিপ্রাসানি বিরুদ্ধে কক্সাও হাইছে তিনি এই টিপ্রাসা নরবসি সাসিদে হাইছে তিনি সিনি নারক দে হাইছে জিতেন্দ্র চকদিরে হাইছে বরকন তিনি অম হাইকেন সিনি ব্রাদার ডেভিড মোরা সিং জেফ্রো দিল্লিও ফাইপ্রো দরনা জেফ্রো রিমানি ফরে 2 মাসনি ফরে ব জেফ্রো অকক সাকা হাইছে বন ইনভিটেশন দিকা হাইছে বন ইমেল টি বন হোয়াটসঅ্যাপ টি রহকা হাইছে ইমেল টি দিকা বিনি ফেসবুক টি ব ট্যাগ ফ্লাই দিকা হাইছে বন ফিয়াবা বতামসা আং মায়া হিনি সাও আনা কেব খবর দিয়ে হিনি সাও ফিয়াবা বন জেফ্রো কল খাইপ্রু নুগুই মানখানা সিনি লাইভ রগ কুবাংমা নিউজ চ্যানেল নুগুই মানখানা boap o somoyo kol habia de kol risik klaya haise tini bokong na sare saka saya haise tini jefru bono invitation di fru bokong na saya haise tini o borogno o somoyo bo okogu saka haise tini ei jontro montro thanai rok ei dilli dona dinai rok phajilami hini dibo bor haise abono faltu wanchu haise তিনি যত টিপ্রাসনা ব ফালতু হিনওয়ানছো হাইছে তিনি কেব টিপ্রাসনা ব হামজাগে হাইছে তিনি এই জিতেন্দ্র চকদিরি বাংলাদেশি ইলগেল ইমাইগ্রেন্ট আং অকংনো সাও হাইছে তিনি নং টিপ্রা হাস্তিনি হাইছে जों যত সাইমেনো ও টিপ্রা হাস্তেও সিনি বুবাগ্রা রক ও রাজত্ব খ্লাই থাংমানি সিনি বুবাগ্রানি হা হিনি जों যত जों সিও হাইছে Boromiriwo ebong Piaba tini nukzaka koroksa leaders koroksa CPIM ni assembly ni LUP Jitendra Chokdiri
nukjaka tini haise srai phunugiri ka bo haise tini bubha grana bo sawo tini bubha grana se bo khontai riwi tong haise tini ti prasarok noni bkhayo gyada noni khas hayada amahai borok je tini ti prasani brudi koksai tomano nok nugui mankhana oboni sai sikang bo tamo koksa haise oboni sai sikang bo ti prasani brudi no bo koksa haise ei bo oboni sai sing 20 years back phaidi sing o memory song sing wanchu de haise tini ei jitendra chokdiri song jefru embim fru tini ti prasan bagi tamo khlaika tamo koksa ka haise tini ti prasarang no thokaisa ka haise tini ti prasa bothal jago haise CPM ni jamanawo tini kebo justice maya norok ti prasana butharia de sala buthari ka haise CPIM khud ti prasana buthar ka haise murder khai ka haise tei obuni yagolo ti prasano bini sentiment bai thungka ti prasano sakri riwi ti prasano 323 riwi ti prasaro ni janna khanro haise tini kubang ma ti prasaro ni nok nukung hamyangka family sayangka tamuni bagai tini ei chakri thangmani bagai tini o ti prasaro nor wancho gyada norok bajet thangmani boro norok khasaya de tini ti prasaro 300 chakri manai rok boni kaisa borok kotosre thina na kahaise bitija thina na kahaise lama cover barna na kahaise bihik busha na puji toni mani busha rono kaham school pori tong mani fees di maya angkha tini private school pori tong mani tini fees di maya angkha amu karon chabo amu thungnai sabo tini ei khud tini kok sanai kok kotor sanai o CPM rok haise ding tini ti prasan bagi tamu khlaimangka no ki ruman script likha haije ti prasano asik bosor thungi tong mani asik bosor nor power ti tong mani tini jot to manik sarkar ni chalo nor phasi hui tabuk bo nor o illegal migrant tunai bo norok no amara bangali bo norok ni yago no bebak jot nor ni yago sing siu haise amara bangali samuni thani sing bebak siu haise tini ei CPM sarkar tipra hasteo tini Bangladesh ni je illegal immigrant no musuk ahai ka tu ka haise masa kai last point besap tu ka haise tini tar kata no khologai tini ei ti prasani bagai tini kok sananya hungkangkai tini kok hamya saw haise tini raja khoroksa ba dili ahai jagao phayei Agartala sini hini saw haise ti prasarong ni hinei norong thani power kari haise jibono nang kebo ti prasan bai koksa saka roman screen bagai nang kok thai ti di saka no nang phunu bangla haise mungsa kari ning thani proof mungsa khlaima kari ning ti prasan ni bagai bebak jaga ono kebeng nai hingka hangke CPIM ADC area na general samka ti prasarok ni ADC area no oste ka komori ka haise omo sabo omonga CPIM Jitendra Chokdiri nong ni talik kha haise tini ei kok kotor sawi tongo tini ning saboni bud bai paseng ti prasani bud bai tapok di haise ning khoroksa ti prasa ning tapok di haise ning sak na ti prasa ni gosia haise seng jakunu jaga phaika hangkangke sino kubang ma borok Nepali hini saw haise seng proud feel seng saw haise seng ti prasa jakunu jaga sana haise seng ti prasa hinai ning saksana ning ti prasin gogosika char saga haise samani kare tini ei samani karini bagai tini ei ti prasani demand o demand no tini support khlai haise tini kubang ma ti prasarok ti prahasteo bos khlainai rok kubang ma jingjalo tong haise kubang ma boroni nok nukhong kisik misik tini oborong nok sambiri dikha tini kubang ma boroni lama kare tini oborong nok lama sambiri dikha ebong 35 year norok sarkar chalu ka haise tabuk phano norok বিরোধী পার্টি ও তঙ্গই তঙ্গ হাইছে tabuk phano norok kun khlaya
Nada naikha. Tini tamu ni bagai lama kerei, tui kerei, lama bolong di mahimbo, cikon chasa lama tui. Nugu haisi mokol bai. Jepro election ni somo hingga angke omah leader so. Onok nu khunggo thangai. Tin kising mising nu khang angke. Tin lapsa pairi wo haisi. Tini borok ni boot nana ni bagai. Singno nara bujiti ri pai khang angke nara nogri nai nu khungri nai kobang ma sujok subida ri nai hine kogri phayo haisi. Phiaba manmani yagulo nara thangai nai haisi sinti prasani jingjal no. O ti prasani muktri no nara huya haisi. O ti prasani lama nu khung kri no nara nai haisi. Belai khawana ma sincha haisi sinti prasaro. Asik jingjalo kiluk tongmano tini yak ni katri nai hinei tini dilia haisa ga wo himbi phayo haisi pedal. Ning phunuk di haisi ning mare mano. Tini oboni sai sikang bosen kobama dofani bagi phat klega haisi. Tini obosinia. Tini kubang ma ba jantar mantra phaika. Gerta tiplen mana hinibo. Jepro IPF ti phaipro ba IPF no kubang ma support klega haisi. Sing tiprasa dofano banchi nani hini yok nani hini am support klega haisi. Phia ba somoyo bo. Sini tiprasa rok jepro IPF ti jepro khlaifro. Tini buja kha tok jaka buthar jaka haisi. Nuk khana norok asta bolo tamu khai jaka sini tiprasa rok. Norok nugui manu haisi. Phiaba sini tiprasa rok bo rang puisano lok bungai kubang borok thangai phayo haisi. Norok no mo hai rina hini sajang mabai norok thangai phayo ma hai lira song logiwo. Sini ya haisi sabo kam sabo hamya. Phiaba oboni ya gulobo. IPF ti baite Inglia hine. Faika dofani baganya soba khlai tong ko tagbo. Bubagrani logi jefro 2019 no sing logi rifro. Jantar mantra gerata tipline bagi bare faika. Phiaba oboni forebo ti prasar no kaisa sujug subida mannani hine hunger strike khlaisa ka hatai khotro haisa ka bo. Oboni yagulo Sini bubagrana kogri ka haisi sini ti prasarana kogri ka haisi. Government of India naroni ti prasaya kot narok mannai narok tamonai ebang narok tamonai hinga gerata ti plan separate state to asu dati rimangla kini sawa haisi. Phiaba narok ni direct funding tenong ti prasaya kot nang sujug subida nang ni rights narok mannai police procession mannai hini tini kogri mani. Ekot je khlai mani sign di mani 6 mani pore manna hinma pore tabuk phano maya ko 19 man ngi thanga dini o maya ni karone dini o step down ka haisi o maya ni karone dini Mahatma Gandhi haino nai sigei dini himbi phaika haisi Tirpura Agartala ni sini North Gate ni sini Delhi jara tini pedal yakung yak kogui satung wati manjagai Tini phayo haisi o jaga bo. Kubang malamo jingjalango haisi mase maning yango. Obrong no wan sugunya nai. Narok amsik boso rungkha ti prasana bagi kok sare saka. Dofani bagi kok sare saka. Seren izini phaida politics power bahai ke narok gunang nai. Bahai ke sing sanai. Bahai ke sing power tongmane amsik boso. Bahai ke security ti tongmane obno sing chinar wan sugu haisi. Phiaba uti prasarok nini ti prasarok mase emani yang tongmani obon khandara wanchugya norok ni security mannani silwan chugo norok ni nokno khung sanani silwan chugo sini uti prasat thi tongnai rok nokno khung kri rok rang pusa kri rok rugi ingi lama kri rok kaisa jaga gari ma thangya rok lama o thi thango haisi lama o langma sa wa haisi borong baginara wanchugya ti kaham maningya Obrong bagendra wanchu ya haisi ti kahamani yang thiyo haisi tini lama subida kare kono sepsap kare bolong nok nukhung borong nar naya haisi sujug subida ri anra kom hai borok no school samdia ma poria ti prasaro bisis jalok lai tong narok naja nai omono khana ya narok haisi Tini ei je ti prasarok tini banchi na hini sengkhut ti prasarok tini joto ti prasamo thangjak thong hine tini o jantar mantar phai tini sini bubagra tini ra kok samono khai nengomono ke reply ri mano haisi
Dini amara Bangali samani kokno Tripura saboni Agartala amader Tripura amader Ebong Tela mora amader hin samanaka nung reply di mai hache jitendra sogdiri tini sini bubagra Agartala amad ani Tripura ani ha tela mora ani himanaka nung reply di mano Busik Tripura sani bagi nung kaham khlainai nono sika haisi ang nono sana musuh haisi nung Tripura sani bagi onatro ebong nung Tripura sani kun support kiri ebong nung Tripura sani mungui nung kongkal haisi nung Tripura sani mungui nung pura sitra haisi nung ahai borok no sing Tripura sani romui maya haisi ebong nung tekai sako nung Tripura sa hini nung sak na nung go go si haisi dini Tripura sarok ni Jepru kubang mabar Romani skip na toy fight klai ka haisi Agartala hai jagawo strike lai ka haisi kubang mabar road block klai ka haisi Tripura sani mungui o Romani skip sini mani kokno nung kok thai jasa saka nini bus habuti rongi kokno nung sari saka nini takuk bukuk rongi kokno nung sari saka bongni jingjalan nung kok sari saka nini bus habuti sima yang tomar jingjalan nung sari saka Tini bus habuti nini takuk bukuk rok tini masa maneng ya kobor hayeng toma tini bunyi dop khani borwa siklijak toma bunyi dop khani borwa thengjak toma ni o kongna nung sare saka tini ei sanai borong nong birud dekhe ning thango haisi Diprasrang ning bipranto takhlaji haisi teile solia haisi takuk te bukuk sam tei solia bahut tengka bahut nakya Omahai leaders norok nango haida bono boot dinai borok norok nango haida yakari di haisi omahai borok no yakari di haisi pisok di haisi bini yakni kag di haisi simuk ahai ka srap tongmani no huina di haisi te koy din hingga sing Tripura sarok sing boro sokno sing saimang galak haisi sing boro sokno saimang galak Tini saboni karone hingangke borok ni karone borok hai leaders ni karone tini e diliwo tangli sing tabuk phano maya sing joto siwo haisi sing santong haisi suno rinai hin saw borok haisi narok no rina musung hin saw haisi pheba kubang ma leaders sing Tripura tongnai leaders omahai leaders sawi tong haisi sing nangya hine calling khaye tabuk phano update phayo haisi Sing Tripura sarok je tabuk sanmani diliwo phaye jantar montre je sanmani kokno tabuk phano Tripura hawo thangai oboni feedback sogoi haise Tripura ni borok phaye tini dorna ongkhoroi tini ora jantar montre phaye tini omahai ngi tong haikya omahai khlai tong haikya omahai memorandum dito haikya tini okok Tripura sogoi haise tini e Tripura se leader sokno tini nangye hini sanai rokbo keboya Sing wanchum na kahaji takuk te bukuk song sing je somoyo sing mudu khlai de haisi back khlai de haisi sing sini Tripura sarok Jepru sini Biswajit chong hai borok bothar jakmani chamason Tripura song hai borok bothar jakmani oborong sing pogi thana haide si wak tok hai ka bothar jak haisi sal kathang pogi thani naro o Tripura sarok no pogi thana de khana ninnu khungo angya hini ning bahai ke bises khlaiman Pheba woni poriborton kun sin justice kri haisi amo angi paibo khana ninnu khungong ye henneng bahai ke saiman chari khana an innu khungong ye hennang bahai ke jas khlaiman ang khlaime haisi annu khungo khana angi mano oboni bagang ago go haisi khana ani takho kungi mano khana ani Tripura sangi mano o Tripura saronang engmani nugui maya haisi tini bunyi dofani borok sini Tripura sarokno si wak tok ha ke bu Phema joto leaders opong nati saya tini bunyi dofani borok sini berana molis khayo rap khayo oboni kunu justice kare tini jara engjanar borok sini dukho nangjago haisi ani sago ang kesasaka angna siu hima hai nini sago nung kesasaka nungna siu hima hai sak sini sijak tongbai ka haisi tini o Tripura sa engnai jara rompre jaknai jara bothar jaknai bobo nini takhok nini busa nini buthi hini wanchogi nung haisi tini sing bebak Tripura sani sago kesasaka hangkai ani sago kesasa masek hini wanchogi haisi
hayake sing jibono phano justice maya te sing jibon phano unnoti bongya te sing sini je sanmungbo sing dopho sing yoksamo mangla oman guarantee diwi sawa haisi tini oroi poroi hinga kebo mangla haisi tini jara ko kotor sanai rok jara ko kotor sanai rok logi tongnai rok nong nukungo khanang lakhin ning tawan chubdi Gopal Birman Phaipur jotonin phane haisi sabo sini Jitendra Chowdhury busa sabo sini nungsi sini jara nai tongnai takokte bukukjong siniya haisi angbo siniya haisi tini u phonasi sini no ei Jitendra Chowdhury nini busa hinei u takok siniya hangka angbo siniya hangka u buni dophani borok si sini no kana nini busabo nini butibo nini takokbo dukhumani manu haisi tini ei dukhumaya angnani hingkangkangke sing oboni bagino sing thanchangge choba khlai sini o nangkukmani permanent line nang haisi sing nogo sini permanent line nalayo haisi current electric nalayo haisi bill samlayo haisi kubangma borokni tabuk phano ang sanani musung haisi kubangma borokni tabuk phano electron je sini kagos kiri ko haisi kiri tamuni bagi hingkangke sini kiprasero sini hanoke hamjage haisi ni tongthai nok ni sini jaga kiri ko haisi ang siwo haisi kubangma borokni kiri ni tongthai nok ni sini jaga kiri ko phiaba gari bike packaging registration khlayo kagos samlayo phiaba niji nok ni se nok thai kagos kiri omo haino tabuk sini kiprasaroni o hani tabuk sini original copy kiri ko tini history ba sini sinijak tongo history nake sini tiprasarona tiprawo tongo hini sijago phiaba obono ponto sino sokomona thangai tongo tini khud tiprasarok si tini joto do sin tiprasarok si tini ei tiprasarok tin tiprahaste omahaike tuya hangangke tini omahaike thangjagla khamu tini omahaike kostaman tongla khamu tini tiprahaste tiprasare birman mangala khamu tini ei tiprahaste tiprasare jara poritanai rok tini sikite rok tini sakri manei tini borongni nokno khungo family o kahamungam haisi tini kubangma buma bupharok tini rangpu sajiwoi krisi khlaiei busapotini pori riwikha phiaba sujog subida kuno kri sini tini tamuni bagai tini ei buni dofani borok habai tini borok se percentage gila nawoi tonga haise borok se sujog subida nawoi tonga tini oborongni bagai tini singmaya angai tongo boroni uklogo sabotong ei CPM party tini ei borongni bagai tini oma hayangai tongo tini kebona dosina musungi haise tini ei CPM ni somoyo tini hapmani poreno tini wansar bangmani bagai tini phatar haste nini je Bangladesh ni borok bangmani bagai no tini ei kubuni party khlainai rogo tini borok o borokno borok haise keboya tini ei borokno borok haise bangi tonga haise phiaba joto wansano hami hima kogya সবাই বাংলা বাইদের আমরা খারাপ পাই না এরকম না কিন্তু খারাপ আছে phiaba sini tiprasaroni bagino sing tini se pondo kelegi tongo haise tabukbo kelegi tongo haise tabukbo sing tiprasaroni bagi sing amsik fight klaiman pore phano tabukbo kok sajagi tongo haise tamuni jolia tongnai bele khema joli haise tiprasarokno mutangnani hinei tiprasarokno o yok sana manna musungmani bagai tini fight khlai tongman somoyo tini tiprasar thanchang tongmani somoyo tini ei khoroksa khoroni leaders tini ulta pulta khlayo haise je kono somoyo oboni bagai bebak tiprasarokno wansungna nang haise omo hai borokni uklognorok tamuni bagai tongnai tini nukung nasi bawan chugya nini bobishot nasi bawan chugya o ha kiri hingangke sing kuno kiri nini nok nukung tabuk sing tongui tongo amo mungsaya haise angkase kok sanai musung haise sing je kuno somoyo
nini Agartala wo nung ren nare ge tirpa hastin tipra sarang sanen musung haisi nung Agartala wo ren nare kangkang ke nini ren no nung tongi nadi te nini parani nogo nung tongi nadi haisi haya keba nini Agartala nok tongkang nini Agartala nogo nung tongi nadi buni nogo thang nung ren tongi nadi बहुत difference haisi nini Agartala ren no nini musung mahai nung khai mangla haisi nung nini ora how ke tong mangla haisi nini o jaga nung borok gila dai mangla haisi hayakab nung malik ba sajane bosabo oma hai borok asik elabot green sajane nung nini parani nogo hayakab nini jini nogo nung jesek pana borok bangdi nini borok no nung jesek pana dadi nana ke bo sangai tongla tamuni bage hingkan ke malik nung se malik nung nini nok nung se tiprasa o hana bo nung oma hayakab wanchana nai oma ani nok ang malik hima hai o tipra habo singna malik na nangne haisi piaba sing malik ngi maya ngi tongo tabu malik phana sing malik ngi maya ngi tongo tini tamuni bagai tini sing oxygen borok tongmani o tipra hawo o oxygen tipra sani bisingo ko ekjon tipra saro buni dofani borok no burung te oi tini o jaga bangri oi sini silai sentiment bangri rika haisi obuni bagai sing borok bai tabo bujago tokjago jekono khlaijago mujak tongo tini norok yoksana musung yade belai khene wana masin jahaisi homhai leadership je tiprasen bagai wan sugya norok tiprasani mungoi jingjal tiprasani mungoi norok phali sakha tiprasen hana phali sakha tiprasaron tektorikha Diprasa kerinu khungron naro butharka toktarka CPM ni somoy to kubang ma bukha buzakha butharzakha direct shoot khlayo haisi deboni karone chint buri rog no ahonkar khlai ka naro jaga jaga klang rap khlai ka buni nukhungo romfredika nok nukung soksaka nok soksari era tiprasa nok nukhung soksari ka haisi de busik khlanya naro te busik khlainai piaba singti prasar tagbo uje logiri tonera bok tagbo se ase leaders koijon angnai 10 jon 20 jon ha piaba bono logiri nai ro 1000 jon o 1000 jon logiri nai norok tamu mangkha 1000 jon logiri nai norok tamu mangkha bin thani ebong nini bagi sebo tabo kok hande sawai tong haisi Tiprasani birudhi saka bolde khorokchan birudhi saka bolde mo sini enter pura tiprasani bagi saka haisi all tiprasani bagi tipra hasteni joto tiprasani bagi bokok saka haisi joto tiprasani bagi muchungi haisi yok sanani bo tam bagi hingke kuti poti ingkha borok kuti poti hoise tumade nongni tiprasaroni sini tiprasaroni sentiment na oi boot na oi kuti poti ingkha borok jepur danga nangpur ur nangpur tiprasarok sing hai borok ngan ke kumai thane hai joti bastini buthar jane tokthar janai o somoyo jitendra sokji song hai borok ngan ke father hasteo phai nok huk pai tongnai haisi tabuk phana bongni nok nukhung father hasteo tong haisi nini ani tamotong nok siki singmi sikima hai siniti prasa nok siki singmi sikima hai tamotong kunu kiri borokhe amse thanga tiprasani boot na oi tini Agartala hai jaga o AC nogo kotor building go bushaboti na kotor samboi fatar haste poriroi doctor engineer samroi gari gurak bari khlai tini tongui tongo nini ani tamotong nono tamuri kha kubui kok sana thakang gangke kubui khai choli khang ke ekjon MLA tamotong nang bini bhat taman mani rang bini je choli mani yang choli mani gari gora bai oron pai thango haisi boroni rang phai funding tender jotto tiprasaroni samungno khlaina namana khlai khaina nangmani kaham kai obona hamya khlai tinora percentage saw haisi jata kubui ko mokol bai thang nogo haisi tongo haisi amo kubang ma jaga wono
kubangma party bono amode unnoti amode unnoyon kono jibono unnoti unnoyon nanye borok omo haya haisi unnoti unnoyon nanye borok ngangke nini fani rangbai nung tiprasani je tongmani je tiprasa sugyang tongmani obono sinung develop khlai haisi nini fani rangbai nung tuimani yang tongmani tui khani de haisi nini fani rangbai nung kubangma jagao supply motor kairi de haisi phiaba kaiya tamo khlai rangkari o kaisa jaga nini supply haga motor kayo e rang jotan pocket daw haisi omo haino sorkari tender phaikebo 10% 5% rang sao obuni yagulo sini lama hamyango haisi sing content dana dus di maya haisi kini omo leader sam is dus kini o rang saman bagan sin development ngi haisi di prasam se development ngi maya tam bagi di prasam se ni lama tangi dakti dakti no kagi thang di prasam se ni tangi dakti dakti referring khlanyana referring khlaima jaga obo haino hai turuk no turuk ngu haisi haino hai percentage phayo haisi aboni bagai se boro gonango kubang makok sanai tongo kubang mapok sanai musung haisi phiaba sana musung ya norok sini tiprasa te norok bojotan thanchang li hini am sanai musung asikse sisa sidi jengmani ungkha je khlaimani khlaika je tiprasa bai tiprasangi thungmani no nakari wahaisi sonoro no kebo nakaya kare haisi buma bufa busana nakarma hai bogoban sino nakarma hai khoroksa nakarma hai noro no bosung nakaro haisi phaidi kahambo sini tiprasaroni je sini dimanno sing dakti obono successful khlani obosnadi bahai ke sing mani mano dakti je sing tabu khaimano manmani yagulo sing bahai ke khainani obno sima wanchuk layo haisi kubangma leaders of manmani yagulo bo kubangma khainai kubangma thangnai tongnai phiaba sing puila manani nangnai haisi omo hai borok no sini tiprasarok please kindly norok sini narakdi phaidi sini tiprasarok ni sini bobishyot sini bushabutui sini next generation sini takukte bukuksong sini je sini pore je phaini rok sing je tabuk tong tonai rok sini bo generation mane tamhine sing bo tongko kubangma bobishyot haisi 5 বছরনি পরে tamung thano singbo sia haisi 10 বছরনি পরে tamung singbo sia haisi ei kubangma bosoni pore tamung no kubangma tongo haisi kubangma ngai mano haisi kintu o somoy rok no sing tabuk no bujiya hangke tabuk no rokha khlai hangke bobishyoto sing nosto ngai klai demi singai o bufang rok je demi singma hai o luha rok pano se asik krak mani se demi singi mathang hangke sorki mathang hangke sing borok tamung nai omo haino omo bo omo banya singbo susajak sinai singbo buni dofani borok bai afuru khlaijamang sorki ma haike khiui singbo kumawi sugui thangnai haisi oboni bagi sisanani belai khe dorkar sing haisi tiprasa hayungni tiprasaro narok om hai borok no kick out khlanya nam haisi tiprasani mungai kolongkar tiprasani mungai thukoi sanai rok tiprasani mungai tiprasani boot by pasangai je tini ko kotor kai saui tongnai rong narok kick out khlanya nam haisi amo joto nini ani yagosi tini nung ang logiri yang ngangke bosabai tongnai ke bai kri haisi ke bai leader singi maya tini mo sung bujina nango borong narok sonman ta di haisi borok sini boot basi tini power hayo haisi nung se asal sonman borok jono sadron se asal sonman borok haisi ke boya sung se borong boot diwo sini boot basi borok oro thango power ro te kubangma jagao borok sini baise omo hayengi tango oboni bagai singno si borok sonman marinai singya borok no sonman dinai kubangma borok borok sonman diwo haisi sonman di jana ne kaisa tongo haisi ning sini bagai kaham khlai gangke sing nono sonman dinai ebong respect dilenai nono borom bo khlainai thubu khlomnai haisi
nung tiprasani bud ba tiprasani sentiment nawi tiprasani kok sana hin thangai nung tiprasan thaw kanga nini bagai sing kunu kori haisi amo hai leaders na sing nangya haisi tik dinai haisi amo hai leaders no aboni bagai pura puri pakka puri sing sinna nangnai jang khangkha amo hai borong sing khimna nangnai haisi sing kubang ma boso thungjangai phaiga tabuk bo thungna tongo haisi sing wanchuk mani tabuk ni sini asik o 2025 tabuk le sisa bai sinai hinai phiaba tabuk phana murkho tongo haisi computer jokungi thangka dine dine nini changing re kubangma model jok phaire kinu modern na modern nanglia borok haisi tini sing o agini borok ya haisi tini narbai thungjaknai nongni janmani borok ya sing haisi sinate nar thungmangla haisi tini o borok na bini busabati rono ang sana musting bin takok buk sono nar phringmai ada ani nu khungo phari haisi ang phunuknai haisi ani buma phano ang se borok kaham bora hami singma sanai haisi bo jodi siangi tongkang kangke tini jodi nin noknu khongo sini o tabuni sini sikla rok sini young generation rok nok sinai nuknai please kindly narok phurungli haisi amahai borok no dofa yok sana narok saminu haisi bahai ke yok sanai te bahai ka sing thancha tongkai bahai ke engnai nar bebak si haisi sini young generation rok obono nongni noknu khungni borokno family borokno norok bo sari sin buma phano jodi ringyang sugui tongkangke bujiang tongkangke kubangma borok bujinai phano bujiango phiaba nini ani thani jemo bebak oboni bagai sini tiprasrok thansang sidi palbaksang sidi sini tiprasra dofa dakti dakti yokthung sini habubagra ayuk logi tongthung sini bubagra ni bisingtino odofa dakti yokthung tamuni bagai hangkai sini bubagra se oyapri senai sini bubagra se omonai tei sing bono belega hamjago te belega support khai tam bagai hangkai finances haite nini kubang ma jagawo sini kubang ma bini dofa bini sini jang nukjak nok joto siwi dong haisi boti prasad dofani bagai asik fight klaiman jorawo sing bono logi sirina nango o jitendra sokdi song hai brok no ya ti prasani bagai kok sai tamani somoyo se o bubag rancha hamya sanai omo hai brok no ya logi samna rinaria omo norona choose khlaidi tamuni bagai hingke nini nokni mai khlai nini nogo nungtam musana saya omo buni dofani borok select khainaya ningji select ma khlaina haisi